Hi. Hitin ana sei e July 28 ni hin na. Keima douna o nagam sung uva nalensah uleh ipi kaphattheina nachung uva penom hih jongleng iti nachan thei diu ham, Pathen pan question idoh hi, sopite ho. Iti lhung thei ding ham, kaphattheina chang ding mite kachate chu keima lunglhaina a ka-o jate hilou ham. Tunia ka-o ja a kaphattheina chang dingte chu keima lungdei banga achon u ngai hilou ham. Sopite ho, i society u ve tong o, bol ding tama tam chu mem. Chilai nadeh sang uvin. Go to the street. Na insa na inlhang, Pathen thu seipeh uvin. Pastor ho jong na houbung in, a group uvin sem uvin sem phau hite, i sebe se uve. Phatthei boh chang ta hi pouve. Helmet khu ho lou jong khu uvin. SAT ti uvin, helmet khu hi mi 100 la mi gup bou in helmet i khu e, ken research kabol chu. Jacha rum hi chu mem. Khopi hi ti uvin, i khantou sa ti uvin, ka haosa hi ti uvin. Chengkoi lui, colony lui, thah nai ni mang nalai uve. Nen boh nai ni mang nalai uve, thousi vaisi khopi sunga leng i. Hichu chu ni PSC na sei u ham. Thing se sida hin diu hi chu mem, Pathen lunglam hilou hi chu. Keiman kasolna hi thil dang ahipon, kakouna jong thil dang ahipon, ka lhagao mangthai ding, mangpha ding ho, kakelngoi ho, asang ajan a kitol gam tauve. Hiche ho khu nangho kangailut bangin, hiche ho khu gahuhdoh tauvin, hiche ho khun keima kangailui, nangho kangailut bangin amaho jong kangailui. Kalhacha ho, keima o jalou, achihna song atam uve. Amaho hina asong uve, keima o sangin amaho lunggel aki question jou uve. Achihnau akisong jou uve, lunggil tah in kagel uvin kasei khom uvin atiu chu mem. Dia mo. Thu akimo seisei poi sopite ho. Mi kingol talou hi, kikilhem theilou hi. Chingdom dom ute. Hitin asei uve. GMFDI muna Bible toh kikal a, gao thu kisei, thuhil lhem, vantil thuphon, leiset Pathen ho thuphon kiti ho chungchanga giltah in lunggel ngaidan seikhomna akinei na a. Na, chikah bou chu kalah doh nom e, ajang athupi, adang athupi. Lunggel ngaidan seikhomna, na, sopite ho tao tangun Pathen dong tangun. Pathen answer napeh diu chu mem. Kei jong Pathen katao hi chu, an ngol a ni sagi katao hi chu, gal um a pat a kalai na hi chu mem. Pathen nei dalhau hitam. Nikhat a 140 val kisukhau chu hepu, May 3 jan a chu. Mi li thiu chu, May 5 jan a sepai tin kit u, mi li thi be kit u. Chi jouse chu kaboipiu chu. Glove um talou pi chu. Pha Lamka sunga glove kichai hi chu hisap tau. Lahna di jong um talou chu mem, kalungna tho chu, doctor kahi jeh a. Ajing chun phone line a kon in ahin kipoh lut be be kit in, Pakai kati mong mong ding ham, hoiya na um hitam kati chu mem. Hiche chun ni, mic ahung kiphong in, an ngol a itao diu ahi, ni thum sung tin mic ahung kiphong in. Ken gal a kajah jah chu kadil suh chu ka room a, Pakai. Chi gal hi kei chonset kalhahsam jeh ahi, nei ngaidam in.